A ver si es cierto. ¿Este es de color? ¿Y en inglés? No, si saben inglés. ¿Este es de color? ¿Y en inglés? ¿Y este es de color? ¿Y en inglés? Mucha atención, voy a hacer esta bonita magia para todos ustedes, pero todos me apoyan con las palmas al ritmo de la música. Todos con las palmas, los babis también, todos. Todos con las palmas, todos con las palmas. Súbele bien. Todos. Mucha atención. Mucha atención. Todos con las palmas, todos. Le ponemos un poquito de rojo. Todos con las palmas. Le ponemos un poquito de amarillo. Todos con las palmas. Ahora revolvemos. Ahora le ponemos un poquito de azul. Todos con las palmas. Ahora revolvemos bien. Y ahora sí, para todos ustedes, mucha atención. ¿Quién decía que estaba dividido?